بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле. Къарап къарагъынчы бир джыл ётдю. Бу хапарны бир джыл мындан алгъа сёлеше эдик. Ораза ай джетеди, ораза ай келеди, оразагъа хазырланыргъа керекди. Аллахдан келген ашхы айгъа хазыр болургъа керекбиз деп, бу хапарны бир джыл мындан алгъа сёлеше эдик. Къарап къарагъынчынга дери бир джыл ётдю. Кёп тюрлениуле болдула джашауубузда. Кёп билген, таныгъан адамыбызны асырадыкъ, ауушдула. Аллах субханаху уа тагъала кёп къулуна бизге бюгюнлюкде берген ашхылыкъны тапмадыла ала. Ауушдула, ашхы ишлерини китаплары джабылды. Бу джылны оразаны тутуп, бу джылны къуллугъу, оразаны къуллугъу аланы китапларына джазыллыкъ тюлдю. Аллахха махтау этейик, Аллахха шукур этейик. Аллах субханаху уа тагъала бизге бу ашхылыкъны бергенине, ораза айгъа дери джашатханына. Сора тилейик биз Аллахыбыздан, субханаху уа тагъаладан, ораза айны да Аллахыбыз бизден къалай сюе эсе, ол халда ётдюрюрге. Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны сахабалары, дейди, ала тилеп тура элле, дейди. Оразаны тутуп ётдюрселе, дейди, джылны джарымын, дейди, Аллахым, сен биз оразада этген къуллугъубузну къабыл эт деп тилей элле, дейди. Андан къалгъан джарымында, Аллахым, сен бизни оразагъа джетдир деп алай тилей эдиле, дейди. Аллах субханаху уа тагъала бизни оразагъа джетдирсин. Оразагъа джетсек да, Аллахны сюйген халда, Аллах бизден сюйген халда оразаны ётдюрюрча Аллах насып берсин барыбызгъа да. Алай, къарнашларым, эсгертирге излеген затым не затды? Ораза джетеди, келеди, ашхы айды, уллу айды. Биз эсгералмайбыз, ангылаялмайбыз аны уллулугъун да, ашхылыгъын да. Алай болса да, биз ол айгъа не хазыр этгенбиз? Ол ай къарап къарагъынчы джетеди бизге. Ол айны бир бёлек заманын кёбюбюз ангыламагъанлай ётдюребиз. Оразаны бир джартысына джетсек, ангылайбыз не бола тургъанын. Ораза джетди, арасына джетдик деп, эталмагъаныбызны эсибизге тюшюрюп, ары-бери чабабыз, алай а кёп затыбыз, кёп заманыбыз бошуна, къурусуна кетеди. Ораза башланнганлай, соруула башланадыла: тишлериме лечить этдиреме, капельница салдырама, алай богъанма, аллай джумушум барды, ишим. Сау джылны тынгылап, сакълап турабыз да, ораза джетгенлей, оразаны бузгъан джумушларыбызны башлайбыз. Алай болургъамы керекди бизни халыбыз, огъесе биз билмеймик ораза келлигин? Бизге юлгюдюле Файгъамбарыбыз да, саллаллаху алейхи уа саллам да, аны сахабалары да. Биз ол джыл джарымны сакълап турургъа керек эдик, оразаны келлигин да, эм да анга хазырланыргъа керек эдик. Небиз бла да, джюрегибиз бла да, саныбыз бла да. Бусагъатда, бюгюнлюкде алкъынчы джетмегенди ораза. Барды энтда эки ыйыгъыбыз барды, иншааллах. Энтда барды бизни заманыбыз оразагъа хазырланыргъа, ораза тутхан бла да, башха тюрлю хазырланыула бла да. Сора эм уллу хазырланыу оразагъа болсун, башха затха болсун, ол не затды? Ол кесибизни тазаланмакълыкъды. Ол джюрегибизни тазаланмакълыкъды. Къарнашларым, гюнахладан кечмеклик тилемекликди, тауба этмекликди. Нек десенг да, адамны гюнахлары ауур болсала, бассала, сууап ишлеге, ашхы ишлени этерге ол тыйгъыч болгъан этеди. Эм да биз тазаларгъа керекбиз, къарнашларым, джюреклерибизни эки бетлиликден. Эки бетлиликден, мунафикъликден, риядан, гяуурлукъдан, гюнахладан, неден да тазалап, джюреклерибизни хазыр этерге керекбиз ол ашхы кюнле келир заманнга. Ол ашхы кюнле келселе, Аллахны рахматы ачылгъан, джайылгъан, кёп, бек болгъан сагъатда ол ашхылыкъгъа биз да тюшер ючюн. Ол ашхы къуллукъну, уллу къуллукъну бузуп къоймаз ючюннге эки бетлилик этмеклигибиз бла. Аллах бла сакъланайыкъ. Эртденден ингирге дери адам ораза тутуп, ингиринде да къуллукъ этип, алай а аны джюрегинде ауруу амалтын, ол уллу гюнахла джыяргъа боллукъду ашхылыкъланы орнуна, сууаплыкъланы орнуна. Эм бек олду, къарнашларым, джюрегибизни тазаласакъ, Аллахыбызгъа айлансакъ, Аллахдан башха кишиден бу оразабызны да, не тюрлю халда да, къачан да, алай а именно бунга бек джетиб тургъаны амалтын, Аллахдан башхадан кишиден излемесек оразабызны сууаблыгъын. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды да, ким оразасын тутуб, намазын къылса, Аллахха ийнанмакълыгъы бла, аны саугъасын джангыз Аллахдан излемеклиги бла, анга гюнахлары кечирилир дегенди. Ол ашхылыкъгъа джетер ючюннге джюреклерибизни тазаларгъа керекбиз. Эм да дагъыда эсгертир затым не затды? Хазырланмакълыгъыбыз дуния затлада, дуния ишлерибизде, джумушларыбызда заманыбыз джетгинчинге дери хазырланабыз. Джазгъа хазырланабыз, къачха хазырланабыз, къышха хазырланабыз. Алай а ала бары да джалгъан затладыла. Джалгъан дунияны джумушларыдыла. Эм ашхы сатыуубуз Аллахыбыз блады бизни. Эм ашхы сатыуубуз Аллахыбыз блады бизни. Эм ашхы заманланы бири ол ораза айды. Ол ораза айды садакъа берирге да, ораза тутаргъа да, намаз къылыргъа да, Къуран окъургъа да. Аллай бир ашхылыкъланы бир джерде джыяргъа биз къачан табарыкъбыз? Аллай кёб сууаблыкъланы джыяргъа бир заманда къайдан табарыкъбыз биз? Биз дуния заманыбызгъа къарасакъ, сомуна сом тюшген джумушну бир да уллу джумушха санаб, барыбыз да рысхыбызны ары салыргъа чабабыз. Алай а ким Аллах бла джумуш этсе, ким Аллах бла сатыу этсе, аны сууаблыгъы бирден башланмайды. Аны сууаблыгъы ондан башланады. Аллай джумуш этдирген, аллай рысхы берген, къайда табабыз биз аллай джумуш? Джокъду. Аллахыбыз Субханаху уа Тааладан башха джокъду. И ол къыямат кюннге дери къат-къат болуб къошулуб барады, къарнашларым. Бу затланы барын да эсгериб, бу затланы барын да эсгериб, джюрегибизни да, саныбызны да хазыр этсек, быйыл, иншааллах, башха оразаладача болмайын, хазыр болуб, ол Аллахдан келген къонагъыбызны сакълайыкъ, аллына къарайыкъ, келсе да, тыйыншлысыча тутуб, тыйыншлысыча ётдюрейик. Ётюб кетгенден сора ызына къараб, сокъураннганладан болмайыкъ. Аллах Субханаху уа Таала бу дунияда да, эм да Аллахны аллына барсакъ, къыямат кюнде сокъураннганладан этмесин. Аллах Субханаху уа Таала барыбызны да оразагъа джетдирсин иманыбыз бла, саулугъубуз, эсенлигибиз бла, эм да оразада этген къуллукъларыбызны да ашхы болургъа Аллах кеси ашхы этиб къабыл этсин. Энтда кёб оразаланы берсин. Аллах Субханаху уа Таала бизге узакъ джашау берсин, саулукъ, эсенлик, иман берсин. Энтда кёб ораза айланы аллына къараб, сакълаб, келселе да, тыйыншлы халда ётдюрюрча. Ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатух. بغية العليل، منية الكليل.